Jamret! Jamret! Kenapa lo ribut-ribut? Itu bang, ada jamret yang ngejamret penumpang saya. Jalan kejar! Ayo berangkat! Weh! Ayo! Kang Tisna dari mana? Narik. Lama bener. Nariknya jauh, Min. Enak dong kalau jauh, bayarnya gede dong. Boro-boro, Min. Kenapa, Kang? Tadi penumpang saya kejamretan. Uangnya hilang semua. Jadi saya nggak dapat bayaran, Min. Nah, sepi, Dek. Nge-rap lagi. Bum bum prak, bum bum ketoprak, bum bum prak, burcang hijau, burcang, burcang hijau, burcang, burcang hijau. Prak. Kenapa, Man? Gue bingung, Det. Kenapa? Siti ini pengen minta foto kayak orang-orang mau nikah. Foto prewedding maksudnya. Iya. Itu kan bagus, Man. Iya, Man. Kalau itu kemauan calon istri situ, ya turutin aja. Lu kok berdua jadi pada ngedukung Siti ini sih? Rod, daripada lu pusing, lu dobrak aja pintu lemari lu. Enak aja lo. Mau pergi mana lagi? Sayang. Ulu-ulu babe, jangan didobrak atuh. Habis pergi mana lagi? Kan masih ada cara lain atuh, Be. Cara lain gimana, Di? Ya udah, nyari aja tukang kunci. Bener juga lo. Mas Pur, lu tahu nggak? Tahu apa? Kang Tisna abis dapat musibah. Penumpangnya kejamret. Ah, Rojek. Kok tahu sih? Tahu dong, gue. Si Pur, tadi udah saya telepon. Pantesan. Mat. Ada apa, Pak Haji? Lu kagak kerja? Kemarin sih kerja, Pak Haji. Udah berhenti. Sekarang mau cari kerja tempat lain. Kenapa gitu? Biasa, Pak Haji. Nggak cocok. Gua kasih kerja mau lo? Beuh, mau dong, Pak Haji. Emang kerja apa? Cariin tukang kunci, Gi. Lemari gua kuncinya hilang. Det, nyewa tukang foto kayak gitu kan mahal ya? Foto prewedding. Iya, foto prewedding. Jadi lo maunya gimana? Kalau gue sih gampang aja, Det. Kalau emang gak ada duit, mendingan kagak usah. Loh, memang situ udah ngomong sama si Tini? Belum. Man, lo kagak usah bingung. Kagak usah bingung gimana, Det? Kayak gitu kan butuh biaya. Zaman sekarang zaman canggih, Man. Lo kalau mau foto prewedding, pakai handphone aja. Nih, trek. Trek. Bener juga lu, Det. Cekrek, cekrek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, ini tukang kuncinya. Kuncinya emang kenapa, Pak Haji? Kunci lemari gue hilang. Gue susah buka lemari. Ini mau buatin kunci apa buka lemari? Lu bikin gue kunci dah. Contohnya mana? Kagak ada, pan hilang. Kalau nggak ada contohnya nggak bisa. Lu kagak bisa? Iya, Kudu ada contohnya, Pak Haji. Bur! Cang Ijo! Bang, bubur, Bang. Bubur, Bu? Iya, masih ada. Masih. Beli sebungkus. Kenapa kagak 5 bungkus aja, Bu? Wah, kalau 5 bungkus, badan saya bisa lebar kayak abang. Jangan ngomong masalah lebar, Bu. Badan saya luas. Oh, iya, maaf. Tunggu dulu ya, Bu. Lu ngapa jadi pelupa sih, Rod? Ulu-ulu, Babe. Kan kita teh sudah tidak muda lagi, atuh. Gue udah inget. Taruh di mana? Ini kuncinya. Ketemu di mana? Di celananya kemarin gue pakai. Pur, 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 pur. Sini, Pur. Itu jamret yang ngejamret penumpang saya, Pur. Yakin lu? Yakin, Pur. Saya ngenalin suara motor sama jaketnya, Pur. Serius? Iya, Pur. Ayo, Pur. Jamret! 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 Kenapa lo ribut-ribut? Itu, Bang. Ada jamret yang ngejamret penumpang saya. Jalan, kejar! Ayo, berangkat! Weh! Ayo! Kok Papa udah pulang? Iya, Mah. Sepi, kagak ada yang beli. Udah, Papa pulang aja. Ya udah, nggak apa-apa. Habis ya, Mah? Alhamdulillah, Pak. Habis. Tinggal 1 porsi. Buat Papa aja ya? Ya udah, emang tinggal buat Papa kok. Gado-gadonya masih, Bu. Beli 1. Ya udah, Mah. Bikinin aja. Bentar ya, Bu. Cepetan! Iya, Bang. Masih segini aja. Kan gua bilang cepetan. Ini udah cepet, Bang. Gas lo udah pol. Udah, Bang. Habis ini ganti aja. Ganti apanya? Ganti motor lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bob. Bantuin Papa bawa ke dalam. Bobi capek, Pak. Kamu pikir Papa kagak capek? Capek. Ya udah, bantuin Papa bawa ke dalam. Ya. Cepetan, Mas Pur. Ya. Cepetan. Ya. Cepetan, Mas Pur, mereka sudah dekat. Iya, lu bilang cepat, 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 cepat sekali lagi gue turunin lu di sini. Maaf ya, Mas. Iya. Mas Pur, maafkan saya. Iya. Ah, bawel lu. Kasih ya, Mbak. Ya, sama-sama. Mah, minta uang. Uang buat apa lagi, toh? Buat main futsal. Bantuin Mama dulu. Bantuin apa? Ini dagangannya udah habis. Bawa masuk ke dalam. Kita pesta dong. Kamu cepet-cepet jalannya ngeliat dia. Macam-macam di kampung ini. Mana tasnya? Ini. Aduh. Belkedes lu. Bang, bawa kantor polisi aja, Bang. Jangan, Bang. Jangan, ampun, Bang. Kenapa lu? Kan baru keluar dari penjara, Bang. Harusnya kalau keluar penjara tuh insaf. Bukannya jamret lagi. Iya, Bang. Iya, Bang. Insaf, Bang. Bener lo insaf. Sumpah, Bang. Bor, Pri, Tis, kita tinggal aja. Kesian. Syukurin, sekarang bangun sendiri. Kirain mau